Este mondonguito a la italiana te va a encantar. En un litro de agua ponemos a sancochar el mondonguito con una ramita de hierbabuena. Ahora cortamos la zanahoria en tiras, la cebolla en grueso y en cuadraditos. El ají amarillo en tiras, rallamos 2 ajos. Retiramos la hierbabuena y añadimos sal. Continuamos con la papa en bastones y el perejil chiquito. Pasados los 20 minutos el mondonguito ya se cocinó. Lo cortamos en bastones y en una sartén freímos la zanahoria y luego la reservamos. En otra sartén caramelizamos el ajo con la cebolla para el aderezo. Añadimos media cucharadita de comino y removemos. Añadimos 2 cucharadas de ají amarillo y removemos. Añadimos una hoja de laurel y que se cocine por 2 minutos. Es momento de añadir el ají amarillo en tiras y la cebolla. Ponemos sal al gusto y agregamos las alverjas que ya están cocidas. Ahora sí, añadimos nuestro mondonguito y la zanahoria. Lo removemos y para que esté más jugoso agregamos el agua donde sancochamos el mondón, que hierva por 2 minutos. Agregamos una cucharadita de orégano, retiramos el laurel y por último el perejil picado. Listo, apagamos la cocina y a disfrutar de este delicioso mondonguito al italiano.